Suratul Falaq. Sura ibár nam Al Falaq. Falaqor ek maáni dol foijjá. Sura ibát maze kessú mokhlukator buraittú Allar hañsé fana saibar cíkka diyé. Ar ibá 113 nomborot fañs ayat ola uggúa Mokki sura. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. قل أعوذ برب الفلق. Hoó, aññí fana sair dol foijjár Robor hañsé. من شر ما خلق. Híbaye foida goijjé dé híinor buraittú. ومن شر غاسق إذا وقب. Ar andáijja raitor buraittú, zeéñtte andár sái zagói. ومن شر النفاثات في العقد. Ar girá ókkolot fú dóni ókkolor buraittú, yáni jadugor ókkolor buraittú. ومن شر حاسد إذا حسد. Ar hásod goróiyar buraittú, zeéñtte hásod goré.